teman-teman, hari ini kita akan membuat slime yang bisa dimakan. Bahan yang kalian butuhkan adalah ini air, gula, lalu pewarna makanan, dan tepung terigu. Alat yang kalian butuhkan adalah ada piring, wajan, wadah, sendok, dan kompor. Mari kita mulai. Pertama, tuangin terigunya. Lalu tuangin pewarnanya. Sedikit ya. Lalu tuangin air. Aduk sampai merata. Baru tunggu, baru kasih berhenti, tunggu berapa menit. Lalu masukin ke dalam kompor. Gula anak apa, Pi? Ya, seperti ini. Lalu kasih nyalain kompor. Masukin gulanya. Lalu diaduk. Seperti ini ya, kawan-kawan. Sudah hampir mau jadi. Tuangin ke dalam piring. Siapa itu? Oke. Ambil ke samping-sampingnya. Oh, ini ada di tengah jauh sendiri. Ini yang bikin lagi nih satu. Ya, nanti kalian tunggu sampai beberapa menit. Jadi, bye.